Coba ci lihat. Ah, ini kan rame-rame. Mana Bang Sopo? Ngawang-ngawangin. Bang Sopo orang untuk gagah. Tadi gagah. Gagah, gagah. Satu tuh gagah, jaja sumping mara gagah. Tapi lengah nih. Jaja gagah tuh paling sing burger. Eh? Pizza. Jaja unduk tuh jaja biasa. Men? Sumping mara jaja yang paling gagah. Iya. Oh ya sing gagah sing dang ama. Molen masih gagah. Adi. Mah plastik isen. Wéh, plastik apa isen? Isen kunyit gitu bisa. Plastik isen. Tuh, bocah bisa isen. Kan melegen jen. Sing ngerti apa? Betul, plastik isen. Nah, tuh baru melegen jet tuh. Oh, tumben jani cang nepukin jet mekinyukan gitu. Mekinyu ayen di Negara megede beleran. Sing nawang apa?